sort out di ting one time. Yuh know di ting go. Maddest life, mi G dem. But what a mosquito dem man yah a kill. We lost. One truck a come deh. How can fuck we reach it? Boy, it look like we reach mi to call dem mi a follow. Yeah, done know. Up and running, yuh know. 4:43. Up top, Mad Dog. Yo, up and running. A go bathe, look some tea, yuh know, and ting, and pack up di ting, di vehicle. But yo, di vehicle dirty, yo, frig. Yo, mi a run late, yo, frig. From 5, 6 o'clock, we fi touch out, yuh know. Cha cha. Out a road we gone. Watch out, dawg, dress fi yuh weather up deh. Gwaan. What happen? What happen? Yuh good? Mi nephew, yuh know. Bad chap, call nuh deh in deh, man. Yuh see mi? Dirty boss, we a go wid, yuh know. Bye-bye. Later. Coulda file di pump fi ball, so. Man been through the worst part in the life and can they also smile like everything alright. Alright, so yeah, people, yuh see it. Ready fi di day, yuh know what I mean? So, yo, we waan give a word a prayer still, yuh know. So, I done know. Dear God, we a touch pon di road today, pon some likkle adventure. And we just waan come to yuh right now fi guide and protect we, 'cause yuh done know friends and family been dreaming about a lot of 40 legs, and yuh done know dem seh dat a enemy. So right now, mi just waan yuh cover we wid yuh blood and just bring we go safe and bring we back safe. Alright? In Jesus' name I pray. Amen. Kenton, up inna hills we a go, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, so I know di ting one time. Yuh know di ting go. Same program, we sure we seh. Move so. Pick up boy G6 now. It gonna be a banger. Yeah, man. Yeah, so sure, how yuh a go now? Yo, we a go up inna hills, yuh see mi? Yeah. Up Blue Mountain side. Yuh see it? Yeah, man. But yo, mi realize seh everybody inna sweatpants and jacket. Have jacket and ting, yo. And mi inna bumbo shorts. Alright. So, yo, man a gangster still, yuh know, dawg. Dem cold. Yo, yuh see dat outfit? Faze mi, yuh know, dawg. Like, yuh can imagine when yuh go up deh so and yuh know dat cold. No, bredda. People, what, look how we attire. Long pants, jacket. Yeah, yeah. Bro, this a man a run and so jacket. Bredda, weh yuh jacket deh? Let's try, man. It's suit. Wow. Jacket. Yeah, and this man a short shorts. Yuh hear weh boss a seh? If yuh wear long pants and dat wet up, a trouble. Di coldness soak inna dat. And a problem. Yo, mek mi tell yuh dis. Mi bend my mind to dat. A army mi inna today. Yeah. Yeah. See it again, people. Short shorts. Not even one cold bump now. No, no sweater, nothing. Mi seh not even one cold bump now come pon mi skin. Alright, people. Yo, yuh think I joke? Blue Mountain. We a go inna here, dawg. Alright. Weh yuh seh, some white rum? Yeah, right, right. Oh, God. Yuh hear dat? Raw white rum. Dat a di fling. So, hold on. Mi know Bernard drink. Gavin, yuh drink? Yeah, yeah. Yuh drink? Yuh go church? What yuh seh fi breakfast, my boss? Five bills, five, boss. No, man. Yeah. Ackee and saltfish. No yam, yeah. Wow, more ackee and saltfish, see? Yeah, man. Which one yuh take? Ackee and saltfish too. Hot, yuh know? Dem seh hot. What? Pre-steam. Check. Hot. See wah gwaan, man. Yeah, man. Mi put it down in the restaurant name. The restaurant. Yeah. Eh? Alright. Trees, street side? Yeah, street side or wayside. Oh, street side restaurant. Yeah, so people, so see, look pon di food. Mi nuh taste it yet still, but based pon what mi a see and based pon everything, mi can know seh it a eat good, yuh see mi? So, mi a sample it and see if dat was what mi a seh, what mi predict. Yuh see it, so, see wah gwaan. I still nuh seh, I will see with mi. Yuh seh hot? What? Yeah, mi see steam. Mi see steam, dog. How it taste? How yuh ackee taste? Taste alright. Ain't even gonna. I don't know, running belly, nothing. Yo, mi use coconut oil. Coconut oil yuh use? Yes, I pay tax, so it hot still. Yeah, coconut oil use now. Dat give ackee and saltfish one different flavor. Different flavor. It does, it taste good still. Yuh know, mi a man already do coconut oil, but But it healthy. Healthy and it taste good, man. Yo, peeps, unu know about coconut oil with, what yuh name? My mother normally boil yam and dem something and put coconut oil pon it and eat it. Yeah, man. Yuh see it? People eat, my mother, she eat it raw too. Yeah, man, and she just dip it in it and just eat it. Mi can't do that. It nuh taste good to mi. No. Not, I mean, like, mi haffi have different flavors, yuh see it? I mean, like, when mi, not even mi dumpling fry inna coconut oil. Nuff people seh it weird, but fi real, no. Mi like it. Di callaloo. Alright, yuh gwaan. Sorry, not callaloo. Pap chow. Yuh gwaan with this now. Pap chow? Yeah, pap chow. Bumboclaat, di last time mi eat pap chow, dat fuck mi up, yuh know. Mi and pap chow nuh agree. Yeah, just gi mi, man. Yuh know mi feel. Yeah, man, take out. Yuh gwaan, so people, so. Di pap chow. No, no problem with it, alright, but I don't really mind thing, but no problem with it. Di only thing mi see with di pap chow is dat it kinda cook fresh, but it good. Yuh see mi? It good, man. Not much seasoning and anything, yuh know. It good, man. Rasta, Rasta thing, yuh know. It good still, it good, it good. Warm to yuh chop chop. Well, food a food, but food a food. So dem man deh now, Brenna and Gava and dem buy food too. So dem a buy homemade chicken, dat a stew chicken, everybody done know. And thing. Homemade chicken or home style chicken? Home style chicken. I want to do some home style chicken. But homemade chicken. Home style chicken. So, corrections, yuh see mi? Home style. I done know a voodoo, voodoo ever change up in words and talk about fuck. Oi! Yuh see mi? Mi soon come, yo. Yeah, yeah. Big up yuhself, big up yuhself. Yeah, man. Yo, di show nuh food, mi see wah gwaan fi it. 'Cause dis man is a home style chicken. Oh, a wrong one. Yuh dog seh hot? Yuh see one? Yuh change. That's some change. Oh, so this a home style chicken. Weh yuh seh hot? Yeah, man. Bumba dog. A big dumpling dis man have inna fi him own. Dog, yuh seh love dumpling. Love dumpling. Right, dumpling I eat. Yo, take out di dumpling out a mine and gi mi banana. Yuh see wah mek mi nuh want to fuck round di food yet? Afraid mi go waan shit, yuh know, dog. So mi have wipes still fi bush ting deh. Tek out yuh greens, 'cause yuh done know, can't afford, yuh know. Yuh know yuh eat dem ting yah, but Mi love dem, yuh know, but dawg, from di last time fuck mi up, yuh know. Mi nuh mess round di back a di road. Yeah, mi shell it fi yuh, but yeah, coconut milk or coconut oil? Which one? Milk or oil? Come grab one. Weh banana dem deh? Tek it up, hold on. I, Aki a go prison now. Who? Aki and dat greens do dat. Yo, yuh done know, we a try sell some food before we go pon di hiking. Yuh see it? Yuh know how di ting go. Ackee and saltfish. Bumboclaat. Di ackee nuh clean, dawg. Dis done, man. Poor ting. Dat happen to yuh? Right. Jay give one ackee weh nuh pick. Yo, yo, man, yo, I got somebody dead. Georgia youth. Six boss. Boom, boom. Georgia youth. What's your brother? What? Brother, look, nuh my youth. Nuh my youth, yeah, mi weeble and shut it. What weeble? What weeble? I'm a weeble, brother. Yuh call him sitting, man. No. Cockroach dat, dawg. Cockroach dat, dawg. No, yuh mek mi a try inspect every fucking ting. Yo, bro, where dat food deh? Yo. So far when man find a ackee weh nuh pick. I'm afraid of the food, eh. And then the next man find a one night food and bug. But the bug deh still a droppy drop in deh. Even in cooking deh, in a blend out. Yuh see mi? Yuh can get mi a try. Di bug a eat too. Yeah, bug a eat too. It dropping, dropping dem. So yuh know why yuh name fi deh? A bugs mi a call yuh. Yeah, sure, go for, go for, go for this. Hush, hush, hush. Inspect him, man. Yeah, man. How much yuh think mi turn on di light while ago? Yuh turn the light fi true? Yuh see sky? And yuh so bright? Yuh see sky? Right now, more fart now. Come on. Yo, mi can't believe a dem something man a catch pon video, dawg. All a dem mi a edit out, yuh know. Yeah, mean man dat a be edit out. Yuh done know. Che deh same way. Blue Lagoon Tours team deh yah. Yuh see mi? Dex Media deh fi deh yah, but di dawg can't wake up a bombard. Mi a link di dawg straight and him nah wake. Yeah, yeah, people, so a Trey know a place. Weh pon wi a go Blue Mountain, so know. Trey know a place. So Trey a show wi fast dem. People, look pon dat one yah. Bad man. Oh, yuh see mi every time, dawg, brother just hike. Right, mi go up deh so. Right, and go by di weh di water drop down. Yeah. Trey seh him climb this to blow. It look nice, this. But it slippery still. Watch yuhself. Drop and mash up. Good still. So yuh want water deh weh yuh drink from? Yuh drink? Yeah, when wi a come back. No, mi want look fi drink right now. Mi put in di fountain a youth inna mi body fi go pon di journey. What that, what that? Yuh seh, yeah, boy? Put in di fountain of youth inna di body fi go pon di journey. Fountain of youth. Watch out. Water cold though. Mi have one buckle inna box, yuh know. Wow. Yeah, sure, come breathe it. Come breathe it. Breathe it. Blue Lagoon Tours. Breathe it. Team deh out. Yuh see it? Whole team, see? Free shirt. People get unu shirt, yuh see mi? 2 grand. 2 grand and get a shirt, yuh see mi? Yeah, man. Give mi shirt. One team seh deh. I don't know. Part-time online work, yuh fuck, dawg. Yo, yuh know seh dat mek sense? Yeah, because watch him, mi was up for one tonight. 'Cause mi nuh on LinkedIn. Until mi a try see if him work. Mi nuh care how much mi a mek. Mi nuh care how much mi a mek, mi just want to mek something. Yeah, yeah, yeah. Yuh see mi? Yuh see, mi know seh if mi even put in more hours, mi can mek more. Yeah. Yeah. Because yuh see some a di time, dawg, yuh see, mi can have some extra money, dawg, mi can fund dem ting and more. Yeah. Do we can do we hobby, dawg. Yuh know seh a true. We can do we hobby more because, so, yuh see, if mi have to work likkle harder and then know seh, yo, yuh have money, so mi can do this. Yeah. We can work on di vehicle dem when we want. We nuh haffi a wait no time. If I want money, mi seh, "Chase, want 20 grand, I go buy two tyre pon di van." A so mi want deal wid it. Yuh see mi? Mi nuh want we short a nothing no way, dawg. Yo, man, we want live di life like every Sunday. It's every Sunday. And so mi want to go somewhere. Go somewhere. So, yuh know, mi going Sunday night, mi a look forward to di early Sunday morning. 'Cause, yo, mi a lie still, yuh know, wake up early this morning still, yuh know, from about 4 o'clock still, yuh know. And mi a seh, yo, mi a put everything together. At 5 o'clock, she done wake mi up and seh, 'cause she done call mi first and seh, "Yuh a sleep." And mi a seh, "Yo, nuh wake him yet." Mi a give, 'cause mi tell Shana seh mi a clean out di car and mi a get everything ready. So, but mi a tell yuh, dawg, yuh see, in due time, yo, di water sweet. No, mi did a see one buckle inna di back. Yo, yo, water mi feel. See one more deh right deh so. Water renew mi while ago, dawg. Wow, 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 wow. Country water. Hi! Dat, yo, dem soon mek one label wid dat. Country water. Hi! Can start fi one. Exactly. Can start fi one. 'Cause I know as go di name, go down a factory and just start, just that, like. That's true, man. Only thing we just need, we can put in a two supermarket. So we get in a supermarket dem. Yeah. See yuh. So we do it like this sometimes, yuh know, but only technician do this. Do not follow, do not try this at home. Mek sure seh yuh put up something weh seh, "Do not perform these stunts." Yeah, do not perform these stunts. These are only done by professionals. And if you do, please don't contact us. A shooting? No, I seh no, seh collect a bomb drop. Oh, God. Yes, it's a bomb drop inna di stadium. Yuh come like one a dem, yuh come like one a dem mad dawg dem from down a east. Yuh see? Come on, come on, down a east. Yuh see? Come on, come on, God. Hot! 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 Yo! Yo! Just wipe out the entire side of the stadium, brother. Yo! Oh! Dawg, while ago, while ago, dawg, dem come round. Wicked! Speed. What mi seh? What yuh seh, man? A di one yard up deh so, di lady tell mi seh a December time, when yuh a brush teeth out a pipe water, yuh teeth cramp. Pour water something, yo. Yuh haffi bathe fi inna di day when sun maybe out. Yo, mi a tell yuh, man, yuh go outside, man. Dat, yuh know, brother. And literally, sit deh come out off a water. It come like a ice water. Yuh seh fresh come off a ice water. I mean, my ice water. Mi bathe inna it, brother. Ice water. Yes, elder. Yo, man, yuh come like dem can rent bike up deh. Bike, man. Niggas, what's up? What lady fam? Man, yuh call him all dem niggas. So what yuh call him? Yo, my youth. Every one a dem a seh man dem call. Yo, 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 Brendan, yeah, Brendan, Brendan. Hold on, Brendan, yuh know, man. Mi seh Brendan deh far, and yuh hear him up deh talk, yuh know. And niggas, di man dem shout it, unless di man know him man, di man call di man. Di man seh, "You fucking nigga." Seh man dem operate, dog. And Brendan, yuh know, man. Mi got boy, man, go far and up deh, di white man. When mi just a bum back come, yuh know. When di man dem just see mi, di man dem know seh mi a go get work then. Man seh, "You nigga, yuh cannot sit deh, man." Clock, di amount a, hey. We have a long journey, same way, dog. 18 minutes, yuh know. But watch out. A di wine wine dem, yuh know. Fuck up di dog. Di wine wine dem. Road, winey wine. Punch a fucking tire before mi come. Yuh hear mi? Punch a which tire? My youth, yuh know long mi a pree fi do it, but mi haffi do it one skill way, dog. Yuh mean that? Watch out, boy, carry him clean up here. Clean. Blood clot. Clean like a whistle. Yo, man, dem got river go wash. Nah tell no lie, bredda. River? We down so. Well, go, bredda. Di man dem, ayo, and it's a pity mi name deh, 'cause we didn't expect that. Watch out now, if Alex did ever skylaugh all a look road deh. Clean up one. Yeah, man. Unfortunately, four boys was going down. But I know we alone. Three tourists, three tourists were coming down. But yo, mi nah lie still. Di dog dem nuh use no horn or nothing. No. It is. A engine wi fi hear. No, yuh nuh hear that. We nuh hear no. A only yuh we see. We see. Nothing more than mi see man fly around. Yeah, dog, we nuh hear no sound. Yo, yo, what is that? A sub seh, yeah, yeah. Dirt bike flash out. Quad, where di quad bike dem? Yeah, man. Quad a forward too. Hey, one thing, di road narrow still, yuh know. 'Cause, hey, if yuh nuh drop off a ledge now, weird banana tree cyaan hold up di vehicle, yuh know. No, bredda, yuh not, oh, yuh haffi stop till yuh reach back down a Buff Bay. Straight a Buff Bay. Straight back a Buff Bay, yuh go, bredda. Nah stop road. And yuh nuh see coffee tree dem, right? Yeah, yeah. I hope yuh seh di who dem cyaan drive. Yo, all up yah so, mi nah buy no bloodclaat fridge. If mi deh near river, mi seh go deh, dig a hole and put mi meat under di water and go in back. People do that. People supposed to do that. Back in the days. Memba seh Auntie Prudence used to do it now. Auntie Prudence seh when she deh a foreign and she deh inna house now. No, no, dem nuh like no fridge or nothing, yuh know. So she just tek up her meat and go to work and put it under di snow. Dem used to do it back in the days. Yeah, oh, yeah, put it under di snow. But mi nuh think that di cold water can conserve di meat. What do you think dem used to store it? It nah conserve it, it a slow it down. Oh. Because remember, that's how dem used to store things back in the days. But remember, yuh know, Brendan, even if dem usually cure meat with salt too, Connie. Yeah, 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 yeah. And put yam inna, what yuh call, sawdust. Sawdust, first mi the one deh. Yeah, yeah, yeah. Ah, hold on deh, hold on deh. But And next thing again too, this thing. Beer, when yuh drink beer and thing. Yeah. Cyaan put beer inna water when it get so cool. Yeah, that mi do a mineral when mi deh a Blue Land and ice. Just put di sit dem inna mineral fi go and chill. Fi go and chill. The country area. Look at this magnificent waterfall. Stop right here, please. Stop right here. Stop right. Wow. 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 Look at that. Look at that. Dog, unu see wah a gwaan? Look how di water blue. Wow. Yo, this cool, man. Yo, a go under it down. Yo, no, dog. Mi a ride this one right now. Yo, this cool. Right, the bomb, man. Yo, Baba look like a dude, dog. Yo. Ayo, that's alright now, mi see if we go under that. I swear. You realize what mi seh, no? What? Yeah, so ting all drop and a V2 over. Yuh seh, can I explain the beat? Can I people beat that though? So yuh get down here so blue? Yeah. Alright, alright, I saw yuh look. The clouds come down. See it. Come in, chop chop. Yeah, yeah. Maddest life, mi G dem. But what a mosquito dem man a kill. Fuck you. Yo. Yo, dawg, dem a, yo, yo, we call a something weh mosquito people dem do, foggy place. Yeah, man. Maddest life, man. Maddest life. No life. Or no life. And the place active, where water a come from? Watch it. Spring deh so. Yo, yo, boy, mi seh, a drone inna here with a blood clot bag of people, drone fly through the cloud and go way up. Yuh haffi go push yuh from up deh. Yuh know, yuh seh it drone fly in the sky above the clouds. Yeah, mi teacher dem, everything good? Yeah, man. Yeah, man. Ah, mi teacher dem. Yeah, man, good. Up, up. Yo, watch the donkey dem, mi teacher dem. Hold on, wait, wait, wait. So one over here so too. But mi think come buck it car side. Radam dat. Radam. Radam, man, look at that. That way, that way. People dem litter down deh so still. Yeah, man. Yeah. Yeah. Whole heap. Whole heap. What, what No, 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 no. Blue Mahoe dat, bredda. No, what that? Mi nuh know that name. No kind of tree dat, but a nuh Blue Mahoe dat. Dem a nuh Blue Mahoe. No, bredda. And what dem? Go circle back Great Tree Alley. Blue Mahoe. And then from yard, yuh know. Blue Mahoe. But, yeah. Yuh haffi wait till yuh reach up. A nuh Blue Mahoe this, bredda. And Doctor Bird, yuh a go see a Blue Mahoe. Doctor, but dem can't trouble dem. Like, I feel like dem. Doctor Bird and dem. Think yuh can cut none? No, sir, yuh mad. If yuh ever cut one, yuh fuck. And then dem seh if yuh cut one, yuh plant back two, it replace the one yuh plant. Yeah, yuh haffi plant back the two yuh cut. So once yuh cut one, yuh can plant back two. What, Blue Mahoe? What yuh mean? Any hardwood tree, a matter of fact, yuh cut. Any hardwood tree. Anything weh is a national treasure to Jamaica. Any hardwood tree fi yuh cut, see that tree too. But yuh think that no harder than the dip on it like that. But yuh see Blue Mahoe. Oh. What I call it is a national treasure. Yuh didn't know seh a that radar do? Yeah. It's a radar drive round and check up on stuff. Yuh ever know that? Yeah, that a true. 'Cause dem know, and a dem deal with the plant and dem. Dem drive round and check pon things. So yuh see, dem come with that missile and dem seh, ah, you, dem a come, dem a go put in the something seh, information seh, oh, Alex cut down two Blue Mahoe tree, replace NA. Ah, that means not applicable. Wait, name that one? Applicable or something like that. Not applicable. Yeah. No, when mi just a learn the word, yuh know, tree, and go a test now. Yeah. Anything what mi nuh do. Hey, yo! Mi nah tell yuh no lie, dat mi do as a, so di teacher seh, "Brother, what does that mean?" Mi coulda seh nothing, but yuh see, I know mi can't pronounce di word very Mi usually put "I don't know." Accurate, though. Mi never know pon di exam, mi seh, "I don't know." And mi seh, yo, mi start di sentence. And mi nuh memba di rest. Mi seh, mi write it straight. Mi seh, mi nuh memba di rest. Why mi stop do dat when mi reach high school? 'Cause dem teacher dem use dem ting and cheer yuh, dog. 'Cause mi deh seventh grade, when mi did do it fi English exam. See, after dat, never yet do dat again. Mi prefer left. Mi give a fuck weh dem want think. Brother, teacher deh, dog. Dem cheer dem hard. Bumboclaat. We deh high, yuh know? Mi nah tell yuh, man. Much feet up inna sky we deh, Trey? Fuck yuh ask mi. Of course him can. Map can't tell yuh. Map can't tell yuh. So mi nah know, sir. Check yuh map, man. Mi nuh know. Di map a signal right now. Turn, turn, turn. Mi nuh like much now. And di ting, mi get 19 out of 20 pon di essay and So, all these areas. Alex, a three dis now, yuh know, brother. Hmm? A three dis, yuh know. What? Three corner, yuh know. Mi nuh know di road, yuh can't blame mi, nuh know di road. When I get to mi seh, I just because mi and man, like, bend up di steering all di way. Then I get mi ready, tek it full dat reach up. Bloodclaat do dat, yuh know, brother. No, man. Can't bother fi reverse back. Boy, di road a narrow, yo. Yeah. Here, yuh go, people. Coffee. Coffee. Coffee leaves. How dat one go, Alex? Nope. Bumboclaat. Hold on deh, bro, bro. Hold on, fuck me. Give me something deh. I'm a earpod. Mi a look for. Nope. Yo. Yo. No, yes, mi deh pon mi way a go Blue Mountain though, mi G. Yeah, Blue Mountain, mi deh, Blue Mountain. Yeah, bro. And then mi touch him back. Yeah? And then mi touch him back. Yeah. Ah, bro, bro. Ah, ah, ah. So yuh see, Trey, look at dis. It's 2 foot time now. 2 foot time. Yeah, go on, man. Oh. See, alright. When yuh inna standard vehicle, yuh know, time yuh go, when yuh go fi yuh driving lesson, dem nah go tell yuh fi do dis. Yuh have dis 1 foot. But inna my experience, 2 foot at dis time convenient. Because when dem nuh want yuh do, dem want yuh draw down yuh handbrake and yuh move. But mi nuh do dat. Mi nuh have time fi dat. Mi just go whoop. So yuh see, stop yuh vehicle, just put yuh foot pon it, see, don't do dis again. But mi a show my technique coming up on hill start. If mi inna standard, yeah, mi nah go really use, yeah, yuh a go use di same, yuh a go use di something. But yuh done know, just put yuh foot pon it, yuh just press. Yuh can hold down yuh foot pon it, just press di gas. See, two a dem press down, yuh just let go off a one. See? Simple maths. Yuh can hold down di two a dem, yuh know, 'cause now happen if di vehicle, yuh can't mash di vehicle, yuh know. Brake design fi hold di car. Yeah. Yuh just let go off a brake when yuh feel seh yuh have enough power. One jackfruit. Where, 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 where? Bare mini jackfruit. Oh, yes, man. That's a big bumper. You stuck, yuh know? I think that make Go back little bit, man, and go up again. The guy trying to video, you see, mi look down, mi and all a shake when I time. Yeah, man. Bumbo, can't be mad at. Oh, no. Subaru, man. Hello. Bad Subaru. Hello. Bad Morning. Hey, when we right way fi go Blue Mountain? Huh? Blue Mountain way? You're going to the big. Yeah. I said go down on the square and take your left. But the road is kind of bad. Yeah, man, no problem. Alright, thank you. Like you just Come on, put in one neck like you just me. All the weed a man go pon a beam deh, see what I say? It deh pon it still. At the back. Go on, go on. Go on, man. The fuck yuh a worry bout, brother? Just waan know seh everything good, yuh know what I mean? Remember seh bumboclaat rim dem high, yuh know. Only thing woulda rubber dat. The pussy woulda go on, the thing wanna punch a wheel like, Mi have bloodclaat spare. We nah drive go pon spare. No. Oh, mi a drive and mek everything good. 'Cause when yuh come up and get the damage, yuh come up here by time. Exactly. Yeah, yuh know what I mean? Sure. Which way? What the fuck yuh ask mi? Right now, somebody mi waan see. Wah good, man? Di dog ticket. Blessings, Chief. Yuh know a Maka? Yuh know a Maka? Not di name, so? Eh? Yuh know Maka, here, Ras. Oh, a young youth. Him nuh really young, yuh know, him big like mi, a likkle bigger than mi. Him used to go out one a di time dem. Maka, him can seh him work fi sometime pon a coffee farm too. Yeah. Eh, eh. A Maka alone mi know him as. Him seh a place him come from. Yuh work pon coffee farm. Yuh nuh know nobody name Maka. Oh, yeah, dat I think. Yeah. So, wi deh pon di right path fi go Blue Mountain, Pete? Far. Far, far? Blue Mountain. Yeah. It's about 9 miles from here, so yuh reach Barbary. Yuh go turn left. Turn left. 9 miles? From here, yeah. Could be a little more, yuh know. A 7 mile fi go Barbary. 7, a 7 and a half mile fi go Barbary. Jesus, please. Yeah, man. When dem seh a 7, but a 7 mile here, bro, and a walking distance go Barbary here, man. But wi deh pon di right path, though. Yeah, man, deh pon di right path. All right. Nuff respect, yuh hear? All right. Yeah. 7 mile right round di road, brother. Yuh see, as a man, not far. Round di road. No, dat near. 7 mile. Dat near, brother. And dis man, how much mile fi go, fi go Mobay? Oh, 115. Mi know dat, man. And wi tek 3, 5, 4 hour. 5 hour, I think. So wi tek at least all next hour or 45 minutes go up, so. And then wi a drive slow still, yuh see mi? Yuh see mi, I'm one chuck off like some water. Way out deh so, brother. Red top one. Oh. A community up deh now, one house. Big place up deh so. This is really a day of excursion. Most a man dem weh live up here a farm. But yuh know what wi do wrong? Shoulda buy up some snack, throw inna di back. Wi never know, sir. What kind of work? As I seh to mi seh, no. Trey. What kind of ice? Well, Gavan seh, what food set up deh? Gavan seh, him nuh know. Mi nah go no further. What di, man, we never what di Oh. Meter? What dat? What meter? Brother, we never yet go ourselves buy food and which part mi go, not a food no cook. A cook, we go ourselves cook. No, that's why mi ask yuh. That's why mi ask yuh, 'cause mi waan mek sure it's not, 'cause yuh don't know. Well, now our first experience, so wi know now, yuh see. But wi good still, 'cause mi have some food here. Mi have, carry tin food right now, brother. What yuh seh? Brother, man, don't carry tin? If yuh carry, yuh see, if yuh a do it, yuh see when yuh a do long journey, yuh cyaan carry whole heap a load. Yuh load haffi light. Yeah. Like, I seh man dat day when di man, like, di tour guide dat day wi seh, yo, when time somebody carry a heavy load, man, and yuh see, dem just haffi a drop, drop everything pon di way. Trouble! Man a dash it, food, man a dash it. Sausage, corned beef, everything a dash it. Mi nah dash it, yuh know, mi a nyam while mi a walk. Nyam what? Nyam what? Mi seh, man, people a dash it food, and man a walk a tek, tek. Oh, him seh tek it left. Dash dem way back too. Brother, man, di man a tell mi story a laugh. Yeah, seh, what yuh seh? Tek it left. Saint Peter's Church. 9 miles from here, so yuh reach Barbary. Yuh go turn left. Saint Peter's Church. 'Cause mi first thing mi know, what's di man yah a hike wid every backpack? Yeah, that's it. If yuh never female friend, every bwoy think fi fuck dem female breast inna some form of way. As dem seh, oh, yuh nuh fuck it still, but yuh nah, wi put it to her now, but yuh think fi fuck it. Every bwoy. Man, that's how the girl tell yuh seh she have a bwoy best friend. Don't tek it light. That's why, as a man hear a girl bout seh, "I'm best friend," him a know, yuh pick up. No, from yuh know your brain click off. Yeah, I say, oh, weh yuh a talk about bwoy best friend? Bwoy best friend. Remember she did tell mi, Javon? Mi try dat wid my brother, mi have dat inna my life. Mi tell her straight. Mi coulda have whole heap of waan fuck yuh. Mi coulda do dat. And mi tell her, and she seh, "Yo, dat a change everything." And mi a seh, "Well, nah fi change nothing. I just want one fuck." And mi don't do it, brother, 'cause yuh see, once yuh do it, yuh a go pree her different. And yuh friendship nah go deh like dat again. My best friend seh fuck, I'm fucking dead. Because yuh nuh do it, brother. Di friendship nah go stay. We a talk bout friendship nah go stay. Yuh a go catch feelings. Yeah, feelings, feelings. Yuh a go catch feelings. Feelings then. Worse if yuh go, I just, I want you. Yeah. This one a move like yuh can't fuck girl without feelings. But yuh best friend, brother, yuh a go catch feelings. Yuh come on and seh because yuh know her so good. Yuh see it, if yuh nuh know a girl, but man, if yuh know her, yuh fuck her, no feelings nah go deh, but if yuh know her, yuh know her, yuh know her to an extent. Yeah, a go catch feelings. So, all if yuh nuh really catch feelings, yuh a go push her away. So if yuh push her away, and yuh want draw closer. Di moment yuh nuh start fuck, if no feelings nuh deh deh, mek she go see yuh wid another woman. Lord. Alright, now, I saw my best friend stay, brother. Mek she see yuh wid another woman. My best friend stay, that one seh see yuh wid a girl. Yeah, wi deh inna di sky, yuh know. As wi governor seh, wi deh up inna di cloud. Yeah, up inna di cloud wi deh. Pon di valley. Di valley mad yuh fuck. Valley mad, people. Valley mad. Anybody who a watch this, di valley mad. Yeah, mi not even know how wi reach over deh so and anything and all dem ting deh. All dat. But I don't know. Oh, yeah, how people go dem yard down deh so? Oh. Weh road? No road nuh deh deh, brother. No road nuh deh deh. And so track it like if dem walk, dem go track. Yeah, talk about like one main road and track. And track fi go di road, yeah. Skyscraper deh. See it deh, brother? Mi seh, bumboclaat skyscraper deh a Portland now. Wi last one truck a come deh. Lock off di vehicle, Brennan. Wi last, yuh frig. Wi a come from Portland and a Saint Andrew wi reach. Yuh see mi? Saint Andrew. Seh wi a go Blue Mountain Peak. Everybody wi stop and a ask, dem a tell wi, yeah man, straight ahead, this and that. Mi bloodclaat. Anything sweet yuh, when sour yuh wrath. Yeah. Judge a star. Brother. Wah yuh seh? Hold on, dem a call yuh deh back. Yo, wi go Blue Mountain fi boss. Cause wi can fuck reach it. Bwoy, it look like wi reach mi too, cause dem mi a follow. So dem a go Blue Mountain, dem seh? No, wi a go do one work up yah so, but wi go Hardee's Gap. Just Google di place, man, and nuh follow wah wi do. And dat wi just do, but it carry back a weight back down, and den come back again. And den come up back again. Yeah, I mean, no, dat first time. Yo, a dat way, a dat's why mi nuh like GPS a Jamaica, my youth. Wrong. When yuh deh a foreign, yuh cyaan go wrong, yuh know. Di only ting GPS a foreign do, a tell yuh a different route, so a which one quickest. Seh when yuh go, yuh type it, yuh seh if yuh want quickest, yuh show dat. If yuh nuh want pay toll, yuh do it less toll. Better wi did go a Kingston and done, dawg. No, mi a seh a better wi did. Kingston, but wi nah go Blue Mountain, wi go Kingston, wi go fuck up crowd. Wi haffi reach back civilization. Di guy just discourage mi a fuck. Yuh see place weh name Blue Mountain Whirlpool? Dat a just one place weh dem build one step weh carry down to one blue place weh yuh swim. So, this yuh can, yuh nuh walk here, this have to go Blue Mountain. Dat a just one pool. It woulda come like yuh find one river yah so, and through a up Blue Mountain side, yuh just name it Blue Mountain Whirlpool. Well, anybody ask mi? Well, mi nuh know, but mi know a dat side, mi know. Blue Mountain Peak over so. Yuh haffi go from di town side fi go. No, go back Mavis Bank. Same way yuh turn and come up here, yuh go back down and turn and. Yeah, mi know seh wi can start walk from Mavis Bank. Alright, wi a go deal wid it. Yuh can turn up deh so. Alright. And then yuh go back down and turn and go Mavis Bank. When yuh go Mavis Bank, then yuh go Mount Charles and go. Respect. Mi, I think wi a do, man, Trey. Everybody weh a tell wi, no, dem wrong to it. But yeah, but hear wah gwaan now. Wi never know seh a so far. Yeah, wi never. Because if yuh go all di way a Saint Andrew and then go back up. But listen up, but listen weh mi mean. But hold on now, Trey, check when yuh GPS never wrong. No, it show mi 2 hour, 2 more hour. Check yuh GPS and something. 'Cause a Mavis Bank wi stop in and start something walk from, yuh know. Wi go up deh, yuh know. And a Mavis, and a Saint Andrew wi deh now. A reach a Mavis Bank. No, no, okay. But mi a seh, it a seh, and wi already travel far already, man. But wi nah go, mi nuh know if wi have enough gas fi go and then fi come back down. A dat a di thing mi a seh, yo, if wi didn't know seh it so far, wi woulda just full up. Well, sorry. From see it, man, mi know seh a Harbour dat, brother. Ship a come in, yuh mean? Nuh reach yet. Harbour dat, brother. Go seh, Trey, turn back. Mi a still go still, yuh know. She seh wi still go still. Yeah, go, go deh now and risk it. Bossy, who shop deh sell gas? A gas station deh close by? Who sell gas? Gas? Yeah. Yeah. Di road is past west where di tank deh inna di road. Yeah. Alright, that's all. Alright. Alright, respect. That's always selling. But my, as mi seh, my problem is. No risk, no story. No, not about risk. Mi know seh gas a sell, man. Anyway, far, far off and uptown. Yeah, mek wi get di gas first. Yuh want get di gas first? Yo, fuck. Suppose wi come back and then lock or something. No, mi tell yuh, no, gas place nuh lock, brother, who would really take gas? Watch yuh pussy. No, listen, listen, mi a seh no. I seh, mi a one inna di streets every day. All a wi inna di streets. But hold on now, hold on, Trey, wi a talk via people. People who sell gas can't afford fi lock dem thing. Or dem yard dem seh dem nuh run demself bout lock up. 'Cause so dem sell dem thing. A nuh joke thing mi a tell yuh bout. Dem nuh do dem thing deh. Dem nuh lock up. No way. Yuh see, if mi go up deh a port dem deh at 3 o'clock inna di night, mi can go right deh, man, and just knock it. Oh, dat. Mi want gas, dem a come out come sell, and dem nuh have no problem. So dem mek dem money. Remember, yuh know, a dat dem do. Dat dem do. No, no joke thing, Trey. Mi know mi thing now, brother. Mi know mi thing, man. Anywhere inna port mi can go right now. Mi know exactly where fi go and get mi. So just go deh. Yo! Gas! And dem just come out. Dem nah style yuh, man. And dat dem business, nuh, Trey. Yuh seh, wait, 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 wait. Wait, tank come up inna di road. Tank. Tank. I go this tank back down di road. Aye, we can't be. Never know seh so far wi drive through Portland, wi come, wi go Blue Mountain. Far, man. Hmm? Yeah. Far, man. 'Cause wi, so, but wi know seh wi haffi go back a Saint Andrew then. Go back up. Yeah. Bombard star. Yuh go a Saint Andrew, then yuh go Saint Thomas. So, yuh go Average, yuh haffi mek a left turn. Go back up. And go down, go down, and go all di way up. All a dem hill weh yuh see over deh so, yuh haffi go Saint Thomas. So how much hour drive? So about 3 or 2 hour. And it nuh have no shorter road. It nuh really, around an hour it a tek yuh. When di road bad. Oh, yeah. Oh, oh. Yuh understand mi? Alright, so based on your experience, yuh think seh if wi just go back and then try again, come and drive Saint Thomas way or so and go back again? Hear mi? Di best way, dem place weh yuh a go drive, yuh will lost. Di easiest way, if yuh go back home, and yuh a come, yuh come Papine side. Nuh bother come Portland. Oh, come from Junction way. Kingston side. Kingston side. Portland? Portland mi come from, man. Yeah. Portland, Portland, Portland. Yuh can walk from Portland, but it tricky. A lot a people try it from round deh and lost. So, 'cause see di peak over deh so, di peak dat over deh so. Oh, so a Papine side, mi go right deh. Yeah, so if yuh come from Papine side, yeah, come down back, yuh lead us straight to Mavis Bank place. Come downtown and come through Mavis Bank. Yeah. Go off a it, dat a further. Look at it down pon di hill deh so. Dat a weh community deh. Dat a weh man tell mi seh wi go down and turn up back. And turn left. Yeah. And turn left. Right? Yeah, yuh just tek dat and then yuh just go down. No, man, yuh see dat. Oh, mi good. Yeah. Yeah, man, so better yuh do dat. So better yuh go back home right now. And then yuh come back. Because if yuh go now, wi cyaan, it a too late fi go start. Yeah, too late, man. But if yuh go round, if yuh a go round, if yuh a go round, go round, and yuh start go down back di hill, yuh a see one likkle shop weh yuh see some vehicle park. And then a new building a build pon yuh left hand side deh. Same place inna one likkle plaza down so. Yeah, man, nuff respect. Alright, so reschedule for next day. A mi seh, mi know, mi tell yuh wah fuck wi up. Wi never know seh wi seh wi go back a Saint Thomas and come back up. Wi never know dat. Mi tell yuh, when a full head, wi a go Portland. When wi reach Portland, and reach, wi just be alright, wi just meet Blue Mountain inna di middle. Not knowing seh a one enter point di man a really focus pon. No, but a nuh really Portland alone too. 'Cause wi haffi go through Saint Thomas too. And a same thing wi do, wi just go a three parish. A three parish, Blue Mountain, and, yuh know. Yo, dawg. A must seh Saint Andrew, and that's why. So basically, wah unu a try seh then, di Peak is in di middle. Basically. No, a nuh seh dat. A nuh dat our problem. Di problem is fi reach di part fi High Key. Look, no, yuh know, it deh way round pon di other side. Fi go, but a one way a go. One way fi go up deh. A which part yuh seh tank deh? See tank, yeah. One way. So, a nuh dat problem, no. Di point is fi reach di part weh fi start climb go up di mountain. It haffi enter from one way dat wi never know. 'Cause inna my head, mi believe seh when wi reach yah so, wi a go probably meet up pon di same place, but pon di side yah. A just see two, a just two different way. No, see mi neither. Alright, basically wah mi a seh, go see if can get gas and check di time start go back. A go give car a wash down, yuh know, but nuh waan get rid a di modest life, yuh see it? Yuh see mi? Mi nah go wash di spare though. Mi a wash di car, but di spare nah wash. Hold this. Yo, a seh, yo, a seh, yuh man a countryman now. Yuh know, Trey, yuh a countryman. No, a some. Yuh a countryman, guy. My country, seh, Alex, do yuh favor. Boss it. Unu nuh want some? Yuh run inna dog nose, it look like. How a gwaan? Yuh done? Done it, man. That's it. How this lock off now? That's it. Hold it, press it two times. And hold it down. Hello. Pay for it? Nothing wrong, 'cause it woulda worth it. Alright. Alright. Yo, Alex, yuh seh yuh a countryman, come broke this thing. Nah, yuh a spoil it. A sin. When yuh want to shell, same thing. Bomba, give mi piece a dat. Seh when yuh see, mi deh fi a countryman, dawg. But yuh wait fi yuh got a brother dem a countryman. Watch it. Alright, so I'm giving. We beating coconut. Yo, and next time yuh share with it, or yuh broke it top, like yuh broke it top, and get the water without crack it. It's go so bam. Oh, yeah, mi know. Get one stone. And seh, so this a coconut. Just take time pong pong pon the top, go right round. Yeah. And just start creasing how yuh want it to go. And then yuh broke it, yuh get a knife and pluck out it, and yuh dig out the meat and yuh have it like one cup. Yeah, man. Yeah. Simple maths, man. So, give me a wipe dem, wipe dem. Catch it at a lie. It's alright. Alright. Come back, dog. Waterfall. Mi nah go under dat. Bumboclaat, yuh hear seh it cold? Water cold and cold. Man, mi have extra shorts now. Mi have extra clothes. Unu nah go? Yuh have extra clothes? Mi carry extra shorts. Yuh nuh haffi go modest life then, man. Alright, now see dog, modest life, dog. Man, fuck around. Come, look at. Weh coat dat then deh, dog? No problem. Father, trash bag, yuh lie? Which a lie? A di part yah meat mi like. Top layer. Top layer. Yuh can't deal wid di tough part yah. Top layer, yuh have milk tonight, no? A top layer weh yuh milk? Yeah. Alright. Yuh milk him, make it, I. Yo, this refreshing as fuck. Di water. Stop here, stop. Stop here, head back. It get worse. Long time, it get worse. Roger, wah gwaan? A Trey, Blue Lagoon Tours. Yeah, wah gwaan, sir? Mi deh yah, man. Yuh know a up your place mi deh, though. Wi did seh wi deh a tek a likkle hike, but right, mi nuh even know which part wi deh right now. Wi reach inna Saint Andrew and turn back. Okay. What wi did waan do, what wi waan know, wi waan hike to di peak a Blue Mountain. A how dat go? Okay, usually, yeah, from section, yuh see a sign mark section? Yeah, yeah. Alright, so a normally 2 hour drive dat. Yeah. Usually, and then 3.5 hours hike. Okay. So that's a full day activity. So, hold on, when yuh reach section, a di left, yuh continue pon? Left. Yeah. Okay. Yeah, man. And then go round Mavis Bank. Go Mavis Bank and then continue up di hill. Bumbo, alright, part wi did deh pon then. Yeah, man. But mi nuh know when yuh have some time or so, wi waan mek a likkle trip. Come back. Yeah, can do that, man. A simple thing that. Yuh see mi? So, what's up? So, mi ask him seh, Mi bredrin deh, so him a talk to. So, which one, wi a talk fi start hike from different from which one wi a go while ago? No, yuh know, different. A same place? Yeah. Oh. So, a dis alone wi haffi go? That's di only way up? Fi di peak? Yeah. Yeah, because from di side yuh a go in. Okay. Oh. If yuh deh like Yallahs side now, yuh can go different place. Okay. But at di end, like up top a Mavis Bank, di road it a still come cross, yuh know? Yeah. Mi get what yuh a seh. But it a come through near Reggae Falls, Cedar Valley and dem place. Okay. But mi nuh know di condition a dem road, yuh know. Yeah, mi hear seh di road over deh side deh bad. Yeah, man. But what? Last time mi go over deh, yuh know, mi do a tour through from Kingston. Yeah. Go to Mavis Bank, go Port Antonio and come back up. Yeah. And dem do a lot of thing, yuh know. Dem a put in whole heap a wall, retaining wall and thing. Okay. Yeah, man, a dat, 'cause mi waan come up yah come camp, not this weekend, next weekend. Next weekend? Yeah, mi waan come do a camping up yah. Okay, yuh pass one container each time container fi pass section. Yeah, man. Yeah, man. Oh, yeah. And we a deal with that place. Mi actually have piece of sound inna that place, you know. Eh? Yeah, there was a water factory, but the bredrin nuh deh. Okay. And yuh see dem go build it out too, you know. So, yo, a which part yuh live? Yuh live off a Main? Yeah. So we just a stop at some and fall dem go down. Yuh see mi? Okay. Yeah, man. Yeah, man. Alright, bless up. Yeah, man, when yuh do that, yuh mek mi know before, man, yuh know? Alright. Yuh coulda line up all certain little thing and thing, yuh see? Yeah, man. Alright. Officer, yeah, man. Alright, bless up. Yeah, bless up. Di road narrow. Yuh see mi? Oh, a next car deh round deh. One, him a fix up. Nuff blessings. But, Lord, a bare money, dawg. Dem nah bumboclaat laugh. Dawg, dem a screw yuh. Fuck. Don't wait till Don't take no left turn, yuh hear that? Be a right turn. Alright, no, nuff respect. Yo, we been, we a lost so far. Yo, Trey. But yo, this look like somewhere we drive before. Yo, Trey. Trey, what mi seh? Mi seh from mi come down, mi seh, mi look on di two road, mi seh, none of di road nuh familiar. But mi never see the one yah. Yuh never see this? Mi never see the road yah. Just turn out the road, dawg. And if I saw it, no, mi see that with the water, with the pallet. No, what go mi, when we a pass, mi never see. Yeah, mi see the sign deh. Mi never see the road. But mi never, but when we a come from, so mi never see the road yah. Watch out now. I hear some mi did deh pon the rooftop, man, and I look over pon the house. Mi memba that. Mi memba that. Mi never, mi nuh see the road a while ago. Mi nuh see it. Mi never see it. Mi a drive and mi nuh see it. Alright, alright. Up here so Alex that talk about tire with the one face, dawg. Yeah, yeah, what mi a seh, mi a Trey, we a come, come a pass and go. Mi nuh see the road at no time. Mi nuh see the road yah. Yo. A one road mi see. One. Exactly. So, mi glad that mi alone. Nah, mi never see road, dawg. I swear. 'Cause when mi a seh, I know the bad road deh wi come down. Hold dem. Mama nah do nothing, man. Yo, try not to drive. Yo, stop me, G. Up, up. Hold dem. Yo. Yo. The modest life. No, show dem seh, mi nuh remember. How dem banana deh go now? Dem deh look nice. What the banana name? Robusta. Eh? Robusta. Robusta. First mi read that one deh. Yeah, man, nice banana dem, man. Well, sweet one, dem look sweet. And it smell sweet still, but another one dem mi know a sweet one, yuh seh. What sweet one name? Yuh have that? Sweetie, sweetie banana, dem come for 130. Much yuh want? Much yuh want? Mi a get that fi taste. Yo, mi ask how much yuh want, 'cause we nuh want bring. Oh, 20. Oh. Trey, weh yuh a buy? No, Star Bulla nuh deh deh, yuh know. Bulla nuh deh deh. Yuh have Tutti Frutti? No. Alright, Mi sure fi know, fi sure. Just give mi half glass a rum. Mi know much more than fi sure. The rum. The flask a rum. Half glass a rum. Yeah. Alright, now I'll go and see what more. One. Yeah, man, Trey. Shirley biscuit. Let me get one a Shirley biscuit. Yeah, so they are Whirlpool, Blue Mountain. Yuh see mi, no pets, no glass, no running or rough play, dive at your own risk.